Dünyanın en lanetli ormanı. Dünyadaki en lanetli orman olarak bilinen Hoya Başı Ormanı, Romanya, Transilvanya'da yer alıyor. Bu orman aynı zamanda Avrupa'nın Bermuda Şeytan Üçgeni olarak adlandırılıyor. Bunun sebebi ise ardı arkası kesilmeyen paranormal olaylar. Bu ormanda sürekli insanlar kayboluyor. Bazıları ise ormandan çıktıktan sonra vücutlarında morluklar ve çizikler olduğunu fark ediyor, ancak ormandayken başına ne geldiğini hatırlamıyor. Ormanda UFO gördüğünü iddia edenlerin sayısı ise azımsanamayacak kadar çok. Eğer bu korkunç ormanla ilgili daha fazla detay merak ediyorsanız